Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-ayi, xtareɣ-d la vidéo ad ṣewwreɣ-tt deg berra, deg lexla kan akka ya Rebbi, deg lǧiha-yi-nneɣ, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Xtareɣ-awen-d kra n tmucuha neɣ kra n temɛayin tiwezlanin ur meqqrit ara, lameɛna deg-sent lefhama, deg-sent lmeɛna, deg-sent tterbiya. Uqbel ad bduɣ tamɛayt neɣ tamacahut tamezwarut, ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, s ddaw la vidéo-ayi, s wannect-ayi ara ɣ-tettunkurajim i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi. Tamacahut tamezwarut. Aṣdiq deg teswiɛt n ḍḍiq. Nniɣ-ak yiwen urgaz izla aɛejmi, iweṣṣa yelli-s, inna-yas: "Ruḥ ffeɣ, lɛid, siwel i lǧiran, i leḥbab, i yimdukal, ad d-asen ad feṭren ɣur-i." Taqcict-ayi ifka-yas Rebbi lefhama. Teffeɣ ubrid tettɛeyyiḍ: "A lɣaci, a lɣaci, tender tmes deg uxxam-nneɣ, rwaḥ sensem-aɣ-tt, a lɣaci, ɛiwnet-aɣ, rwaḥ senset-aɣ times." Umbeɛd, mi tluɛa, tiget n lɣaci nhan d yiman-nsen, ur s-ṭellɛen ara ccan. Anagar takemmict kan akka yemdanen i d-iddan did-s, usan-d ɣer uxxam. Lammi d-wwḍen imir ɣer uxxam, ufan kun lxir yersa-d, aziɣ d lfaṭur i ten-d-ittrajun. Ččan, lammi ṛwan. Inṭeq baba-s n teqcict, inna-yas i yelli-s, inna-yas: "Atan imdanen ay d-yusan akka-ya, tiget deg-sen d widak ur ssineɣ ara. Irna ciṭuḥ i d-yusan, amek akka?" Inna-yas: "Slit a baba, mi yi-tweṣṣaḍ ad laɛiɣ ad d-asen ad feṭren, nekki luɛaɣ-asen wa ad d-yasen ad issens times. Tiget n widak i ɣ-ifka lḥal, d leḥbab, d lǧiran, d imdukal, ur sen-ttewqiɛ ara lmeɛna. Imi sen-nniɣ, qelben aqerruy-nsen, ṣewben abrid-nsen. Ihi, d widak ay yesɛan nniya ad k-xedmen lxir deg teswiɛt n ḍḍiq, d wiyi i yestahlen ad feṭren." Ǧǧan-d imezwura awal, qqaren-as: "Aṣdiq deg teswiɛt n ḍḍiq. Ayen txedmeḍ ara tafeḍ." Nniɣ-ak yiwen wass wussan n ccetwa, teqqim-d tmeṭṭut d urgaz ɣer lkanun, qqimen ttmeslayen, tuɣ iɛedda imensi. Kra kan akka, slan-d i ddeqwat usṭebṭeb ɣer tewwurt. Lehwa tekkat, abeḥri, asemmiḍ. Argaz-nni inna-yas: "Menhu ara ɣ-d-ikken tawwurt akka deg lweqt am wagi?" Ikker iruḥ ad tt-ildi, tufa yiwen meskin d aẓawali, d amsebrid, iṭṭef-it ubrid, inna-yas: "Ma yehda-k Rebbi, ɛteq tarwiḥt, ma la tzemrem akka tesɛim kra n lmakla imensi, neɣ ay tessensem." Argaz-nni ikers ayendur-is, iqubel-it-id s yir udem, iqceɛ-it, inna-yas: "Dégage-toi." Inna-yas: "Ad d-kecmeɣ axxam-iw yiwen uklucar am kečči, aya anda i tennumeḍ tettetteḍ, ruḥ ad teččeḍ dinna." Iqceɛ-it. Yuɣal-d imir ɣer lkanun, netta d tmeṭṭut-is, inna-yas: "Menhu d wayi i ɣ-d-isqerben akka ɣer tewwurt?" Inna-yas: "D yiwen uklucar kan, yiwen ufuḥan," inna-yas, "izzi-d ɣer tewwurt-iw, qecɛeɣ-t." Tenna-yas tmeṭṭut: "Ah, ay argaz, agad Rebbi." Inna-yas: "Ahat meskin iṭṭef-it ubrid, ahat iṭṭef-it laẓ." Inna-yas: "Lukan tefkiḍ-as uma d kra wayen i nessawer, wah, yeɛni ma txedmeḍ akka." Deg wass-nni, tekkes-as-d yeɛni nneqs deg urgaz-ayini, dima ttemxalafen, ttnaɣen f lecɣal am yini, ur itthewwin ara zeɣṭit, d yiwen umecḥaḥ zzi-s, yiwen umedɣul, ulac lxir deg wul-is. Ur ddin ara xilla lwaḥi, msebran. Ihi tameṭṭut tɛawed zzwaǧ, yuɣ-itt yiwen urgaz nnaṭen. Tezzi ddunit, idewwer-d wass am wass-nni swaswa. Lehwa, ageffur, asemmiḍ, abeḥri, kulci ddukkel-d. Slan-d i usṭebṭeb ɣer tewwurt. Inna-yas urgaz, inna-yas: "Menhu d wayi ara ɣ-d-ikken akka tawwurt lmaḥella-yini?" Iɛedda iruḥ issejba, iqqel-d. Iddem-d lɛic akka, inna-yas: "Ax a tameṭṭut, efk-as-t i urgaz," inna-yas, d amsebrid, iṭalab lɛic. Tameṭṭut-nni truḥ tefka-yas i urgaz-nni. Lmi yečča urgaz-nni irwa, icekkeṛ-iten, idɛa-yasen s lxir, ikemmel abrid-is iruḥ. Tuɣal tmeṭṭut-nni ɣer urgaz. Tenna-yas: "Acu ɣef ay argaz, ur s-tefkiḍ ara kečči lɛic i umsebrid-nni? Iwacu teldiḍ-as tawwurt kan teqqleḍ-d akken? Tefkiḍ-iyi-d nekk ad s-d-fkeɣ lɛic-nni." Tenna-yas: "Ruḥ kan, ruḥ a tameṭṭut." Tenna-yas: "Allah, Allah, amek i teddewwir ddunit." Tenna-yas: "Argaz-nni tura," tenna-yas, "wellah ar yiwen n lweqt ar lliɣ d nekk i yellan deg umkan-is." Tenna-yas: "Ɛeddaɣ-d d uxxam-is, sṭebṭbeɣ tawwurt-is, ay d-ifka acedduq n weɣrum, ay d-iqwet tarwiḥt, iqceɛ-iyi-d, irgem-iyi-d." Tenna-yas: "Allah ya Rebbi, Allah amek i teddewwir, atan yusa-d teswiɛt anida i yeqqel almi d lḥala-nni n ugac i lliɣ akken nekki." Tenna-yas: "Ihi ad k-d-iniɣ aɣ-tt ay argaz." Tenna-yas: "Wellah ar wayi tura imi nefka akka lɛic," tenna-yas, "ar d win i d argaz-nni-inu amenzu." Tenna-yas: "Allah, Allah a ddunit. Akken ixdem yiwen kan, ad s-iqqel deg ddunit qbel laxert." Tidet tseṭṭer bab-is. Ttɛawaden-d akka yiwen n ttajer deg ssuq, qesden-t-id imukar ad t-akren. D tarbaɛt, d l'équipe. Ihi, iɛqel-ihen-d kan irwel. Win ittazzal, widak ṭṭafaren-d deffir, ttabaɛen-t-id, lemmi i yewweḍ ɣer yiwen iznuza izembyal. Inna-yas: "Ay argaz-ihin, ma teṭṭalti wudem Rebbi, wecqa ffer-iyi." Inna-yas: "Atan ɛnan-iyi-d imukar," inna-yas, "siwa ad awin tarwiḥt-iw neɣ ad awin cci-inu." Argaz-ayi iznuza nenna-d izembyal, ccwari, leḥwayeǧ wacu i ttɛebbin ɣef uɣyul zik-nni. Iṭall akka, ini-as atan uzembil-ihin, ruḥ kcem zzi-s. Ikcem zdaxel iffer, ar teswiɛt kan ata yelḥeq-d imukar-nni akken rrajin ad t-ṭṭfen. Nnan-as, ur teẓriḍ ara yiwen iɛedda ass-ayi, ilsa-d akka, ilsa-d akka, iɛell-d tacacit, kada, kada, fkan-as-d lewṣayef-is, iṭall-d ɣur-sen s taḍsa. Nnan-as atan da deg uzembil-ayi. Mi ẓran akkenni, irra-yasen-d irna s taḍsa, ttɣilen ittmesxir fell-asen. Nnan-as, ali, ali, berka ttmesxir, kečč, nekkni nehder-ak-d s wulawen-nneɣ, kečč tettmesxireḍ fell-aneɣ. Kemmlen abrid-nsen, ttazzalen, ad t-tebɛen. Lammi bu uzembyal-nni iɛlem belli dayen ɛeddan, inna-yas i winna, kker-d, ffeɣ-d, atan tmenɛeḍ, ah. Umbeɛd winna mi d-iffeɣ, iffeɣ-d s leɣcawat. Inna-yas, ur tessetḥaḍ ara? Inna-yas, nniɣ-ak, ay teffreḍ, ay tessetreḍ, ilaq nɣan-iyi neɣ ukren-iyi cci-inu, kečč tenniḍ-asen ata dayini, inna-yas, ziɣ tbejjreḍ-iyi. Inna-yas, xaṭi a gma-tneɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ tidet, tidet ɛelmeɣ tesṭaray bab-is. Ihi lukan neskaddeb-d, izmer lḥal ilaq cukken-aɣ, ilaq ṭṭalen azembil-nni. Ihi ay aytma, tidet, d tidet tesṭaray bab-is. Ttɛawaden-d zik, zik qqaren-d illa yiwen umɣar azemni, yeɛni d argaz d ameqqran, ifka-yas Rebbi lefhama d leḥdaqa. Nek qesden-t-id kra yemdanen i yessen, yeɛni deg taddart-is, kul ass ttcetkayen-as-d lehmum-nsen, kul ass sbikkiwen-as dinna, lmacakil, kada, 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 ttettrawin dinna, lammi yeɛya zzig-sen. Lammi d yiwen wass, ixemmem, ixemmem s wacu ara d-issefhem werbaɛ-ayini. Iqqar-asen-d akka-yi ttawilat, ittɛeddil-asen-d ṣṣber, lameɛna widak kul ass d asbikkew, kul ass d acetki. Ihi yiwen wass ixemmem akka-yi s ttawil amek ara d-issefhem ad ǧǧen ṭṭbiɛa-yi-nsen, iɛedda ijmeɛ-ihen-d. Lammi d-qqimen akk zdat-s, iḥka-yasen-d tamacahut tessaḍsay, la blague, taseḍsayt. Ifuk-itt-id kan, ṭṭerḍqen s taḍsa, kul yiwen anda iɣelli s taḍsa, ḍsan, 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 lammi susmen, iɛawed-asen-tt-id. Iɛawed-asen-d tamacahut-nni yakan d tinna. Ihi kra zzig-sen iḍsa, kra issusem. Lammi fuken daɣen, iɛawed-asen-tt-id d tinna yakan tis tlata iberdan. Abrid-nni gguman akk ad ttaḍsan, ssusmen merra. Iqleb-d ɣur-sen imir s taḍsa netta, d nnuba-s. Nni-as, ḥkiɣ-awen tamacahut tikkelt tamezwarut tettaḍsam. Nni-as, lameɛna mi wen-tt-id-ɛawdeɣ d tin yakan acḥal iberdan, ur tt-id-teḍsim ara. Ihi aɣ-tt-an, iwacu lmacakil-nni d widak kan, d widak kan i tettɛawadem, tettarum fell-asen kul ɛṭil? Ihi akken ur tezmirem ara ad tettaḍsam f yiwet n tseḍsayt acḥal iberdan, akken daɣen i ilaq imeṭṭawen ur tettarum ara f yiwen lmuckil acḥal iberdan. Inna-yak yiwen wergaz iwwi-d mmi-s akka d ameẓyan ad yesɛu 9 snin, 10 snin, ruḥen-d rekben deg tmacint. Anagar i qqimen teqleɛ kan tmacint-nni s kra n ciṭuḥ, aqcic-nni iṭṭalay ɣer ṭṭaq. Ayen i d-iẓra ad yahem zzi-s. Ayu baba, d acu d wagi? D acu d tapanu-inna? D acu d talwiḥt-ihin? D acu d ttejra-ihin? D acu d imdanen-ihin? D acu d taceryult-ihin? D acu d ṭumubil-ihin? Umbeɛd lɣaci-nni i d-irekben akken dinna ṭṭalayen-d ɣur-s kan, mmuten zzi-s deg lɣecc. Acu t-yuɣen tura uqcic-ihin, atan igguma ad yeǧǧ tranquille. Iṣeddeɛ-aɣ aqerruy-nneɣ, d acu d aqcic-ayi tura? Ssusmen, meɛna setḥan ad s-d-inin i baba-s. Ṣebren, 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 ḥussen iddiṛunji-ahen nezzeh. Iruḥ-d yiwen ɣer ɣur-s, ɣer baba-s-nni. Nni-as, ay argaz a yemma, nni-as, ikna ya Rebbi, mmi-k-ayi d amuṭin, ixuṣṣ cwiya deg leɛqel. Lukan tewwiḍ-t ɣer ṭṭbib mačči xir? Nni-as, atan iṣeddeɛ-aɣ. Argaz-nni iṭall-d ɣur-s, irra-d anehhit. Inna-yas, wellah a yemma ar ɣer ṭṭbib i d-qqleɣ. Inna-yas, 10 snin tura deg leɛmer-is. Inna-yas, ass-ayi kan i d-is-d-rran asekkud, deg mi d-ilul netta d aderɣal. Fkiɣ-as taswiɛt i wakken ara d-immeslay f lferḥ-is, imi yeẓra ddunit tikkelt tamezwarut deg lḥayat-is. Ihi ay aytma, ur ttwid ara ad nahem neɣ ad ncetki neɣ ad nqejjem deg yemdanen deg ḍḍahra-nsen. Ur nettahem ara deg yemdanen, ilaq ad hen-nefhem. Ttɛawaden-d, nni-ak illa yiwen weqjun ikcem ɣer lmuzi, lmetḥef, d amkan anda jemmɛen leḥwayeǧ, tiɣawsiwin n zik-nni. Ladɣa lmuzi-nni yesɛa l'éclairage, ttaǧǧan-tt akken yecɛel leɛca, irna leḥyuḍ-is merra d lmeryat. Aqjun-nni yewhem, d ayen ur iẓri deg leɛmer-is, lemri ur t-issin ara. Ad iṭill akka, iwala-d aqjun. Imuqel akka, iẓra-d aqjun. Imuqel akka, iẓra-d aqjun. Iskaccer akka-yi am akken izɛef, winna deg lemri iskaccer-as-d. Isseglef, winna isseglef-as-d. Yerra ɣer ɣur-s, winna yerra-d ɣer ɣur-s. Yut-as txabbast-is, winna yut-as txabbast-is. Ihi akken i d-iwwi iṭ, netta yettmecqlal, yettnaɣ d yeqjan-nni d-ittbin akken d lemri, netta d netta yakan. Lammi i d taṣebḥit n wazekkuya, ldin-d lmuzi-nni iɛessasen, ufan aqjun yemmut. Mačči d ḥedd i t-inɣan, mačči d llaẓ i t-inɣan, mačči d ffad, mačči d ḥedd i t-iwtan, mačči d ḥedd i yettirin fell-as. D netta i yenɣan iman-is s yiman-is. Immut s wayen i d-iẓẓar, immut s wayen i ixeddem netta s yiman-is. Nekni daɣen ay aytma deg ddunit, am n tedyant n weqjun-ayini. Akken tettɛiceḍ, akken temmugeḍ, ad mmagen lɣaci ɣer ɣur-k. Ma temmugeḍ d lɛali-k, medden ad d-mmagen ɣur-k d lɛali-ten. Ma la temmugeḍ diri-k, medden ad d-mmagen ɣur-k diri-ten. Ma la teḥnineḍ, medden ad d-uḥnanen fell-ak. Ma la tettheggwineḍ, medden ad k-d-heggnen. Ma la tesɛiḍ awal lɛali, medden ad k-d-fken awal lɛali. Deg tama nniḍen, ma la tettcennifeḍ f medden, medden ad cennfen fell-ak. Ma la tettmeslayeḍ f medden s ccer, ad k-d-ttmeslayen fell-ak s ccer. Ihi d nekni i d-ittṣenniɛen, i d-ixeddmen l'entourage-nneɣ. Ttɛawaden-d at zik, nnan-d tidet d lekdeb mlalen yiwen n wass taṣebḥit. Lekdeb-nni issawel, inna-yas a tidet, inna-yas ass-ayi acḥal i yecbeḥ, d axlaf wass-ayi. Tidet-nni am akken tkukra-t cwi. Mi teṭṭal akka tufa ayen d-inna yeɛni d tidet. Inna-yas d tidet. Inna-yas lekdeb-nni, awah telliḍ, iyya nprofiti, iyya nfares taswiɛt, ad neddu ciṭuḥ, ad nbuḥra, ad nḥewwes. Ɣas akken tkukra-t, tɛedda teqbel. Tedda did-s. Ddan, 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 lammi d-ufan lbir. Iṭer lekdeb-nni ɣer lbir, iṭṭef-d akka aman-nni, inna-yas waẓet i lɛali-hen waman-ayi i d ixlafen. Aṭer-d a tidet ad nɛum. Ihi kksen lqecc-nsen rrif lbir, ṭṭren, ṣubben ɣer lbir. Swan, umbeɛd ɛummen, taswiɛt kan lekdeb-nni ixdeɛ-itt. Yuli-d d asawen, iddem-d lqecc-nni n tidet, ilsa-t, irwel. Tidet-nni tuli-d ccṭara, tetbeɛ-it-id. Tufa lqecc-is ulac-it, iwwi-t. Tuzzel tetbeɛ-it, win yettazzal ur d-iban ara later-is. Lɣaci mi d-iwala akken tidet tettazzal, yerna akken teɛra, qemcen akk allen-nsen, tteffren udmawen-nsen. Mi twala tidet lɣaci akkit akken ittneḥcam seg-s, itteffer udem-is, iqemmec allen-is, ula d nettat tenneḥcam. Tɛedda teqqel armi d lbir-nni, tebrek dinna, teffer. Ma d lekdeb, irwa sberṭaɛ deg ddunit. Anda i yebɣa ad iruḥ, anda i yebɣa ad d-iqqel, anda i yebɣa ad iqqim, acu i yebɣa ad ixdem, yiwen ur yezmir ad t-id-ilewwem, yiwen ur yezmir ad s-d-yini kra. Lḥaṣun d netta i yettsewwiqen tura. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-ayi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d dayi. Nessaram timucuha-yi ɛejbent-awen. Nessaram tesfaydem deg lmeɛna i llan deg-sent. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, i wakken ara nkemmel akka-yini. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna ar timlilit.